La respuesta corta es, sí, los perros sienten la separación y lo hacen de una manera muy profunda. No es solo un poco de tristeza, es una experiencia emocional compleja. Imagina que tu perro te ve como la figura central de su mundo, su fuente de seguridad y comida. Cuando te vas, esa figura desaparece y para muchos, esto provoca una respuesta de estrés. Se preguntan dónde estás, cuándo volverás, y si todo está bien.